gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛn ca lat banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö SPLM-IO ca kɛ moc kɛ bo̱ŋ rɛɛc, ca kuän kɛnɛ yio̱w tin kɔn in thöpkɛ tin ka̱m kɛ Unified Force ëë ca la̱th gua̱a̱th kɛl. Mat diecni SPLM-IO kɛ SPLM-IG, kɛ SSOA, South Sudan in Opposition Alliance. Ca lat ɣöö ci bo̱ŋ rɛɛc cɛ wä tuɔɔk. Jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe kɛ cuɔ̱ŋdu kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 9 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ SPLM-IO cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ciaŋ kɛ diecnikiɛn in jek. Diecnikiɛn in kɔn tëë ca la̱th lät ala Unified Force. Ca lat ɣöö cieŋ kumɛ South Sudan kɛ jek kɛn diecni tin la̱t kɛ jek kiɛ diecni in kɔn in ca cieŋ ɛ jek kɛ diecni tëë ca mat kɛɛl kɛ diecni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö kɛn diecni tëë ca mat kɛɛl ti diecni Salva Kiir Mayardit thi̱n kä ti diecni Doctor Riek Machar Teny tekɛ thi̱n kɛ SSOA. Kä la̱thkɛ kɛ gua̱a̱th kɛl kɛ kui̱ mal kä mëë lat kɛn ɣöö bi mal bɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn diecni tëë kɔn tëë liɛpkɛ Unified Force. Kä kɛn bɛ cualɛ kɛn ɣöö kɛn bi kɛn gaŋ ni South Sudan. Ci kɛn bi cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ diecni Salva Kiir Mayardit kä ci kɛn bi cuɔ̱ŋ bä ala diecni Doctor Riek Machar Teny kiɛ diecni SSOA. Ca lat ɣöö kɛn diecni kumɛ la kɛn ɛ kɛp kɛ yio̱w duŋdɛ ɣöö ŋotdɛ kɛn diecni tin te piny Doctor Riek Machar kɛnɛ diecni SSOA kɛn kɛ min kap kɛ yio̱w. Ɛŋu mi nyuɔth nɔmɔ? Mi thilɛ yio̱w te ka̱m kɛ Unified Force in da̱a̱n te piny Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ SSOA. Kä ŋotdɛ kɛp diecni tin kɔn tin te piny Salva Kiir Mayardit ni ciaŋ. La ka moc kɛ kuak te ka̱m kɛ kɛ kä ca diecni ti kɔ̱kiɛn cakɛ bi moc. Kä diecni diaal cakɛ la̱th lät ɛ lo̱c cual kɛ kɛ i̱ kɛ Unified Force. Ca lat ɣöö ɛn nɔmɔ nyuɔth ɛ dɛɛkni ni kɛn thil malä, kä ruacɛ ca yiath piny. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛn Unified Force kɛɛliw cual kɛ jɛ i̱ ɛ dec South Sudan. Kä kɛn lathɛ kɛ lät kɛ ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ gaŋ kɛ ɣöö ruɔ̱n ɣöö naath thi̱nɛ kiɛ ruɔ̱n ti naath thi̱nɛ. Ruɔ̱n 2024 mi mɔ ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bi kɛn wec bi kɛn ɛ jakä ja̱ bɛ tekɛ mal ca go̱r ɛn ɣöö ɛn Unified Force bɛ te lät. Duundɛ ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci Salva Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ ci kɛn nyuɔth ɛn gɔaa ɛn ɣöö ci kɛn diecni ci kɛn kɛ da̱a̱k. Kɛ ɣöö kɛn diecni Doctor Riek Machar Teny kiɛ kɛnɛ diecni SSOA thilɛ kuän mi jek kɛnɛ kiɛ kɛn kɛn min ka̱p kɛ yio̱w. Ci ram kɛlɛ te piny Doctor Riek Machar Teny jɛ lat ɛn ɣöö ɛn mɛn ca lat ram mɔ cɔalɛ General Mungu. General Mungu ɛ jɛ ram mɔ da̱a̱n ɛn la cuŋ kɛ kui̱ SPLM-IO mi tëë mi jiäk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Jɛ ram mɔ da̱a̱n ɛn bi report bi thöp kiɛ jɛ ram mɔ da̱a̱n ɛn bi lɛr bi thöp. Cɛ lat ɣöö duŋ mi lotdɛ rɔɔdɛ dee kumɛ South Sudan dee kɛn pɛrɛ dee kɛn tuɔɔk. Kɛ ɣöö ɛn dee jɛ da̱a̱n ɛ ca kuany ala dee Unified Force. Mi mɔ ca lat ɣöö ca liöm kɛ diecni diaal kɔ̱kiɛn dee kuändiɛn dee jakä jakä pa̱a̱r kɛ lo̱o̱ dee kɛn a pa̱a̱r ɛn kuän thop kɛ guänh diaal bi yik pa̱a̱r kä dee kɛn diaal dee kɛ ka̱p kɛ yio̱w bä. Kɛn ca kɛ la̱th lät ala diecni South Sudan kɛ ŋu mi wa kɛ da̱a̱k kɛ jɛ rɛy gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn wa ŋuan da̱a̱k thi̱n. A ce̱tkɛ ɣöö ɛn kuän ɛn da̱a̱n ɛ thopkɛ mi wa jɛ nöŋ rɛy wec kä Juba ca lat ɣöö la kɛn jɔkdiɛn a gɔ̱r. Ɛn jɔk da̱a̱n la gɔ̱a̱rkɛ la ja gɔ̱a̱rkɛ SPLM-IO ala kuak tin kɔn in jiɛn tin wä kɛ SPLM-IO bakɛ gɔ̱r SPLM-IO tin ka̱m kɛ Unified Force. Kɛ gua̱th da̱a̱n naŋ kɛ thɔŋ mi bakɛ kulɛ ŋic. Kä gɔ̱rkɛ ŋa̱ni gɔ̱rkɛ kumɛ South Sudan. Kɛn kuak tin kɔ̱kiɛn in thopkɛ ba jɛ gɔ̱r SSOA. Inɔ bä ba kuak tin kɔn in thopkɛ SPLM-IG kiɛ nɛy tin kɔn in te piny Salva Kiir Mayardit bi kɛn kuak tɔ bi kɛn gɔ̱r bä ɛn ɣöö SPLM-IG. Ɛŋu mi nöŋ dɛɛk ɛn nɔmɔ nyothɛ töl ŋuɔ̱tni. Kä ŋuɔ̱t tëë kɔn i̱ ca lat ɣöö cakɛ dee töl. Kɛ ca lat ɣöö kɛn diaal bakɛ pa̱a̱r mi tëë mi ka̱m kɛ kɛ ba ka̱m kɛ kɛn diaal. Ɛ duŋni ɣän tɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛn ɣöö kumɛ South Sudan dee kɛ diecni Unified Force. Tëëkɛ ti li̱w kɛ buɔth kɛ ti wä kɛn kɛ mi riɛŋ kɛn kä kɛn diaal cɔl kɛ rɔ̱diɛn i̱ Unified Force ɛ lo̱ gaŋ kɛn ni South Sudan. Kɛn diecni SPLM-IO ŋotdɛ thilɛ ram mi ci yio̱w ni kɛp ni mëë kuakä la̱th lät kä cɔal kɛ kɛ Unified Force. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan i̱ tekɛ lät nikɛ ruɔ̱n 2022 ca lat ɣöö cäŋ a duɔ̱ɔ̱r mi ca ka̱m kɛ mi dɔ̱ŋ dee raan a kulɛ kɛp. Dee ku la̱t kɛ jɛ kiɛ derɛ ciɛ man derɛ kɛ luäk kiɛ dee lɔcdɛ derɛ tɛɛth. Thilɛ mi ca mi ka̱m kɛ. Ci ram kɛl mi Major General, mi ram mi cɔal kɛ Jany Kawai, ram kɛl kä South Sudan in Opposition Alliance kiɛ SSOA. Cɛ lat ɣöö gɔaa ni ɣöö dee diecni dee kɛ pa̱a̱r, diecni diaal dee kɛ pa̱a̱r kɛ kui̱ mal min go̱r kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Jany Kawai ɛ ram kɛl cuŋ kɛ kui̱ SSOA, Nyuthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn dëëcnikiɛn ca kɛ kä mindan bä ɛn pɛr kɛ dëëcni kɔ̱kiɛn. Lo̱ kɛn ce̱tkɛn kɛ dëëcni SPLM-IO kɛn dëëcni SSOA kiɛ South Sudan in Opposition Alliance wa pɛr kɛn. Ŋotdɛ bä kɛn diaal moc kɛ buŋ rɛc thilɛ mi jek kɛn ɛ. Ani kɛ ruɔ̱n 2022 kɛn dëëcni SPLM-IO kɛn dëëcni SSOA kɛn kɛ yom in kɛp. Kɛn dëëcni la kɛp kɛ dëëcni tin kɔn te piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɛmɔ ca guic ɣöö ciɛ ciaŋ mi gɔaa, ciaŋ mi jiäk kɛ report dan ca thop. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ni ɣöö ɛ thuɔ̱k. Ɛn mɛn dan ca lat. Ci ram mɛn dan ɛn la lɛr dëëcni kiɛ la dëëcni South Sudan People Defense Force kiɛ SSPDF, ram mɛn dan ɛn la lɛr kiɛn la ka lat kiɛ la ruac kɛ kui̱diɛn kiɛ dëëcni tin kɔn te piny Salva Kiir Mayardit. Wut in la Major General Lurey Kong, cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö thuɔ̱k thilɛ yio̱w ti ca min ka̱m SSOA kiɛ SPLM-IO. Ko kɛn thilɛ ciötkiɛn kä warɛga yio̱o̱ni min la yio̱w thop kɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ ŋu nyuuth ɛmɔ nyuuth jɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ rial mi dee kɛn kɛp ko thilɛ ciötkiɛn kä warɛga yio̱o̱ni. Ko ɛn nɛy diaal kɔn la kɛp ti kɛn kɛ warɛga min ba ciöt nath kulɛ cual kɛ jɛ kiɛ ba ciöt nath ba kɛ naŋ rɛy kɛ jɛ. Bi yio̱w bi kulɛ bi raar kiɛ budget nan ca kɛp kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ kɛ kui̱ dëëcni kiɛ kɛ kui̱ nɛn diaal kɔn la la̱t. Duŋni ɣöö ka̱n SPLM-IO dëëcnikiɛn kɛnɛ SSOA ka̱n ciötkiɛn ka̱n kɛ naŋ rɛc. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛn mi pen dëëcni tin kɔn piny Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kɛnɛ SSOA ɛ jɛn mi pen kɛ ɣöö ba dëëcnikiɛn ba kɛ jakä jakä kɛp kɛ yio̱w. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn tämɛ. Kä nath tin kɔn ni bɛl kɛ ca lat bɛl kɛ kua̱r tin te rɛy wec kä Juba. Nɛy tin kɔn ni ŋäc mɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛŋu mi ca bɛt jɛ ca jɛ rialikä kiɛ ɛŋu mi ca naath pɛr kɛ jɛ? Ca lat ɣöö ɛŋu mi ci kɛn dëëcni ci kɛn pɛr kɛ jɛ? Kiɛ ci kɛn kɛ go̱r ɣöö bi kɛn yio̱w bi kɛn kɛ ka̱m nɛy tin kɔn la dëëcni. Ɛn ɛmɛ ca lat ɣöö mi bɛ wee wä nhiam nyuɔth jɛ gɔaa kɛn nath tin kɔn la dëëcni Unified Force ci kɛn lɛtkiɛn ci kɛn kɛ bi lat ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn lɛtkiɛn tin lɛtkiɛn kɛ ɛ ɣöö bikɛ wec bikɛn ɛ gaŋ. Bɛ nyuɔth ɛn gɔaa mi thil mi ka̱m kɛ dee ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ŋuan dee kɛn kɛ kual kiɛ dee kɛn nɛy tin kɔn ɛ gaŋ kɛn kɛ dee kɛn kɛ mac kiɛ dee kɛn kɛ lat ɛ jiäk. Kɛ ɣöö dec mi ca jɛ ka̱m duundɛ ɛ jɛn ɣöö bɛ cu cuɔ̱ŋ gua̱thdan ɛ tëë thi̱n. Ɛn bɛl ɛmɛ ca bɛl Salva Kiir Mayardit, kä ca bɛl Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, kä ca bɛl nɛy ti kɔn la kua̱r kä SSOA, kɛ ɣöö kɛn nath tin kɔn tin dee ruac ɛmɛ dee kɛn ruɔl gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö dee nɛy diaal in kɔn tin cɔali Unified Force, dee nyiŋkiɛn diaal dee kɛ ro̱ŋ, kä dee kɛn lɛtkiɛn dee kɛn kɛ cu lat ɛ gɔaa rɛy malä, kɛ ɣöö dee kɛn mal kul nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn däŋ ni mi ca nyuɔth ɛn nyuɔth jɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ mal rɛy wec kä South Sudan, ca go̱r ni ɣöö bɛ wee wee nɔ. Kɛ ɣöö mi wee wee nɔ, bɛ ko̱r bɛ ŋot kɛ mi no̱o̱ŋ ɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat. Ɛ jɛn lɛr dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mi ki report dan ca no̱o̱ŋ kɛ kui̱ mɛn dan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kä South Sudan. Ɛn Unified Force ca jɛ da̱a̱k kiɛ ca duɔ̱ɔ̱m mi ci gɔaa kiɛ duɔ̱ɔ̱m mi jiäk ca jɛ la lät kɛ ɣöö ba kɛ da̱a̱k. Ɛ bɛ kumɛ South Sudan bɛ wee jakä ni nɛɛkɛ kiɛ dëëcnikɛ kä kɛp kä cɔl kɛn kɛ Unified Force tin kɔn ɛn kual cɔl i̱ kɛ dëëcni South Sudan. Kɛn dëëcni Unified Force ci kɛn cuŋ kɛ SPLM-IO, ci kɛn cuŋ kɛ SSOA, kä ci kɛn cuŋ bä kɛ kumɛ South Sudan. Cuŋni kɛn kɛ wec South Sudan kɛɛliw. Ca ruac mɔ ca jɛ lat, go̱r nɔ ji̱n bi ji̱ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula wä gua̱n thi̱n go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, bia tekɛ mal.